Evet dostlar, herkese selamlar. Herkes iyidir umarım. Malumunuz havalar soğuk. Kendinize dikkat edin. En az tavuklarınız kadar, öyle söyleyeyim. Şimdi dostlar, kış aylarına girdik. Kasım ayındayız ve havalar da biraz soğuk. Soğumaya da başladı. Şimdi havalar soğudukça tabii tavuklarımızın kümeslerde geçirdiği vakitler artıyor. Bu hem yağmurlu havalarda gündüz vakti hem de gece uzunluklarından kaynaklı kümeste vakit geçirme süreleri uzuyor. Tabii bu süreler uzayınca da tabii doğal olarak arkadaşlarımızın aklına şu geliyor. Kümesimizin havalandırmasını nasıl yapmalıyız? Bu konu gerçekten özellikle kış aylarında çok önemli bir soru ve cevabı da çok tavuklarımızın sağlığı açısından önemli hale geliyor. Şimdi bu soruya yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Havalandırma iki şekilde çok önemli. Birincisi, kümesimizdeki pis havanın atılması tavuklarımızın sağlığı açısından çok önemli. Tavuklarımızın sağlığını korumak istiyorsak kümesimizin de havalandırmasını çok iyi yapmalıyız dostlar. Bu konuda da biz neler yapıyoruz? Şimdi kameramı çevireyim, kümesimi de göstereyim. Ona göre de vermeye çalışalım. Şöyle çevirdik. Evet. Şimdi önceki videolarımdan belki izlemişsinizdir. Benim kümesimde 4 tane cam var. Şöyle 2 tane bu tarafta, 2 tane bu tarafta. Bu camlar açılır kapanır vaziyette. Ve bir de şöyle tepede bir aydınlatma deliğimiz var. Boşluğumuz var ya da ne derseniz artık. Şu kameramızı, evet. Dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Kümesimizdeki havalandırma neyle sağlıyorsak sağlayalım. İster pencereyle, ister bir boşlukla, ister bir kırıkla, hiç fark etmez. Kümesimizdeki havalandırma kümesimizde cereyana sebep olmayacak dostlar. Cereyana sebep olursa aynı insanlardaki gibi tavuklarımızı hasta edecektir. Bu cereyan nedir? İşte hani biz kapının eşiğine otururuz, evdeki cam açık kalır ve sürekli bir cereyana maruz kalırsınız ve peşine hasta olursunuz. Aynı tavuklarımız da öyle. Cereyana sebep olmayacak şekilde havalandırmamız lazım. Şimdi benim mesela 4 tane karşılıklı camım var. Bu 4 tane karşılıklı camı aynı anda açtığınızda cereyan yapacak ve tavuklarınızı hasta edecektir. Ben hiçbir zaman mesela 4 tanesini aynı anda açmam. Rüzgarın yönüne göre, işte zamanına göre, sıcaklığa göre farklı farklı şekillerde açıyorum. Ve bu şekilde havalandırmasını sağlıyorum. Havalandırmanın bir diğer önemli hususu, yani ne demiştik? Birincisi cereyan yapmayacak. Cereyan yapmayacak. Bu cereyan yapmayacak derken mesela kışın camların hiçbirini açamıyoruz. Neden? Rüzgar oluyor, kar oluyor, çok soğuk yerler var. Bu tamam, cereyan yapmayacak. Camları da kışın açamayacağız. Peki ne yapacağız? Demin benim gösterdiğim, şöyle tepeden bir tane boşluk bıraktım ben. Bu boşluk içerideki pis havanın dışarıya atılmasını sağlıyor. Bu yaz kış açık arkadaşlar. Tabi buradan suyun girmemesi lazım. Suyun girmemesi için de böyle kümesimizde şöyle göstereyim. Bir saçak var ve o suyun girmesini engelliyor. Şimdi bu küçük deliğimiz içerideki pis havanın atılmasını sağlıyor. Yaz aylarında çok sıcak olduğunda da pencerelerimizi açıyoruz. Ama pencerelerimizi cereyan yapmayacak şekilde açıyoruz ki içerideki hava serinlesin ama cereyan da yapmasın. Bu şekilde havalandırmayı sağlıyorum. Şimdi dostlar, belki öğrencilik yıllarınızdan hatırlarsınız şuramı. Öğrencilik yıllarınızdan hatırlarsınız. Isınan hava yukarı çıkar. Isınan hava yukarı çıktığı için de havalandırmayı bizim yukarıdan yapmamız lazım. Yani şöyle düşünün, tavuklar akşam uyumaya geliyorlar. Atıyorum mesela 4 metrekare 5 metrekare bir yeriniz var ve tavuk sayınız da makul seviyede. Ona da değineceğim şimdi birazdan. Makul seviyede ve kümesin ısısı gitgide artıyor. Isınan hava gitgide yukarıya çıkıyor. Bu ısınan havadan kastım dostlar soluduğu hava, yani tavukların soluduğu hava. Tavukların soluduğu hava temiz değildir dostlar. Temiz olmadığı için birbirlerinin nefeslerinden hasta olabilecekleri için de yukarıdan bu pis havanın atılması lazım. Havanın atılabilmesi için şöyle kenardan, üstten, ama en üstünden mesela kümesin bir boşluk. Bunu tavandan da çatıdan da yapabilirsiniz. Ama onun su girmesini engellemeniz lazım. Pencereden de yapabilirsiniz ama pencerenin yukarıda olması lazım. Pencerenin şöyle bir eksi tarafı oluyor. Mesela kış aylarında açtığınızda rüzgar çok alabiliyor. Rüzgar çok aldığı için de ya pencereniz küçük olacak ya farklı bir şekilde alttan hafifçe açacaksınız. Ama yukarıdan havalandırmanız lazım. Bu demin dediğim husus mesela hastalıklar konusunda
Tavuklar narin hayvanlar ve birbirlerinin nefesinden hasta olabiliyorlar. Şöyle düşünün, bir tane konteynere ya da bir tane odaya gereğinden fazla insan doldurulduğunu düşünün ve içlerinde bir tanesinin hasta olduğunu düşünün. Aynı şu zamanlarda yaşadığımız Covid belası gibi, işte hani korona hastalığı diyoruz ya. O da mesela ne yapıyoruz? Kalabalık ortama girmiyoruz. Şimdi biz tavukları mesela kalabalık bir kümese koyduğumuzu düşünelim. Ne yapacağız? Bu sefer hava gitgide yoğunlaşacak. Yoğunlaştığı için de içlerinde bir tane hasta olursa hepsini hasta edecek. Onun için o içerideki pis havanın direkt dışarıya atılması lazım. Yani kümesin sürekli bir hava sirkülasyonu içinde olması lazım. Bunu da biz yukarıdan yapmamız lazım dostlar. Demin dediğim gibi hava ısındığı için yukarıya çıkıyor. Yukarı çıktığı için de bizim yukarıdan o havayı tahliye etmemiz lazım. Onun için de yukarıdan bir delik bırakabilirsiniz. Kümesinizde yeteri kadar sıcaklığı dengeleyecek havalandırma camları olmalı ya da boşluğu olmalı ya da kapısı olmalı, ne derseniz deyin. O şekilde havalandırmayı sağlıyoruz. Şimdi bu havalandırma konusuna değinince tabii kümesimizdeki tavuk sayısına da değinmemiz lazım dostlar. Şimdi bir kümesin alacağı bir tavuk sayısı vardır. Eğer o tavuk sayısını biz yukarıda tutarsak, yani 50 tane tavukluk bir kümese 100-150 tane tavuk koyarsak, inanın tavukları istediğiniz kadar havalandırın o kümesi, hasta olmalarının önüne geçemeyeceksiniz. O sebeple tavuk sayısı da çok önemli. Tavuk sayısını az tutarsanız da sıkıntı, bu sefer kümesi ısıtamayacaklar, kendilerini ısıtamayacaklar. O sebeple kümesle tavuk sayısı aynı orantıda olmalı. Bu orantıya bağlı olarak da havalandırmasını da doğru yapmamız lazım. Şimdi toparlayacak olursak dostlar, konu biraz dağıldı çünkü. Birincisi, kümesimizde eğer havalandırma yapacaksak havalandırmayı cereyan yapmayacak şekilde kurmalıyız. Bunu da nasıl? Karşılıklı pencereleri açmayarak, havanın böyle akış şeklinde kümesten çıkışlı değil de yavaş yavaş tahliye olmasını sağlayarak havalandırmayı yapmalıyız. Yani birincisi cereyan yapmayacak. İkincisi, kümesin üstünde biriken o pis havayı, soludukları o kötü havayı atabilecekleri bir havalandırma boşluğu, havalandırma deliği ya da ne derseniz deyin, üst taraftan, kümesin çatısından bunu tahliye etmemiz lazım. Bir diğer konu kümesimizdeki tavuk sayısına da dikkat etmemiz lazım. O sebeple 3 tane hususa dikkat ettiğimizde, kümesteki tavuk sayısını çok yüksek tutmadığımızda, yukarıdan havasını tahliye ettiğimizde, cereyan yapmayacak şekilde bir havalandırma yaptığımızda kümesimizin havalandırması doğru şekilde diyebiliriz. Bu konulara dikkat etmemiz lazım dostlar. Çünkü diğer türlü tavuklarımızın hasta olması kaçınılmaz bir durum. Bu konuda da şunu ekleyebiliriz dostlar. Eğer kümesimizin havalandırması da iyi olmaz ise şöyle de bir etkisi olabilir. Kümesimizin zemini, kümesimizin içindeki o nemli hava bakterilere, işte mikroplara, işte tavuğa zararlı olabilecek her duruma sebep olabilir. Havasız bir yeri düşünün. Nemli, rutubetli. İnsanı koysanız hasta olur. Tavuk da hasta olur. O sebeple aslında çok önemli bir konu. Ben soran arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum yani bu konuda. Tavuk besleyenlerin bunu kesinlikle bilmesi lazım. Bir diğer husus, bunu da eklemek istiyorum dostlar. Kümesimizi mesela biraz yüksek yapmakta fayda var. Yüksek yapar isek eğer, bu hava dağılımı kümeste daha böyle düzgün olacağı için tavukların hasta olmasını biraz daha engelleyebiliriz. Çok basık, çok böyle alçak kümesler tavuklar için çok uygun değil. Yani şöyle düşünün. Aynı insanlar gibi düşünün ya. Yani çok basık bir evde, rutubetli bir evde, havasız bir evde yaşamak nasıl sıkıntılıysa tavuklar için de öyle. Biz işte cereyan yapmayan bir evde yaşamak istiyorsak tavuklara da bunu sağlamalıyız. Havasını böyle sürekli değiştirdiğimiz nasıl bir camları falan açıyoruz. Aynı onu da mesela tavuklar için de düşünmeliyiz. Camlarını böyle açmalıyız. Havanın sürekli bir çıkışının, o pis havanın çıkışını sağlamalıyız. Çok kalabalık ortamlarda bulunmayı nasıl istemiyorsak tavukların da öyle çok kalabalık ortamda bulunmamasını sağlamalıyız. Biraz daha yüksek çatılı bir ev nasıl hoşumuza gidiyorsa tavuklar için de bunu sağlamalıyız. Nemini de bu şekilde havalandırmayı sağlayarak kuru bir kümes ortamı sağlarsak tavuklarımız inşallah hasta olmaz. Çok güzel bir kümes ortamı olur. Konu bayağı bir uzadı. Bunları söylemek istiyorum. İnşallah soruya yanıt olmuştur. Hepinize çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için.
gene takıldığınız konu olursa cevaplamaya çalışırım. Yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Bazen yoğun olduğum için geç dönüyorum. Kusura da bakmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.